Sawit nian wawang kabangan sira. Ontian nelengan ikanang pretiwi angakasi. Matemu akadi ayateki sira. Aku geni wisi sunang, angabara-bara ngeseng sekanan ikanang durat matu. Ontian ya teki kana sateru. Dateng ingkene maruwet ikanang wismanira Walunata. Erawang, Gusti, erawang. Yan kita mingkene wani maman, menawa kita tan sayang, tan sayang ring urip to. Wah, wah, wah. Dikit. Hei! Walunata maha nataning nista, begitu, eh? Walunata nista dama dadi ratu. Mabener kaya, kaya gangsa jarta. Saja duweg benjing rawasan. Karura kara pamuktian. Wih, hayang saja panglekasannya ini. Metu geni angabang-abang aning sarirantu maka saha. Oh, geni sabuana gelarang, Nyai. Netrata luir nian surya kembar. Niki dia sarya surya kembar matan dewek. Siung melungit asulat salin. Weh, caling nyai ne jak mesulat salin. Nidah melet, aneteh-neteh metu kageni. Oh, bos, dia di layah, dia meselet dari api. Tumiba marwentening pertiwi matangian payak ya ikang pertiwi. Negara nasihat. Bumi. Rambut nia gimal nyapuh jagat. Oh, nyekem nyapuh jagat. Angawa kakudung petak sutra, rinajah dening Durga Anglayah. Weh, kakudung nyai sutra petak, gambar Durga Anglayah. Menawa yata maka nimitanian, andel kita aneng kawidnyanata. Merasa andel nyai gelah gegelar punika. Nanging mandeg akena rumukuna. Kalau dia ada tos lah. Iya, iya, teki sirang jagal mangsa. Yayan saturung rinasa pepekang saudara. Saturung rinasa andel aneng kawidnyanan. Natan wania dateng mengkene aneng kedatuan. Yen sing empet paduan wakene sing tasak paduan wakene melar kawidnyanan, wake sing teka mai. Saturung juga sida anempal gati di kanang mas kakane. Sing ngeliling tenas yai di tanah. Oh, tiang yayu mingkini. Weratnyan, weratnyan den tu. Angwarakaken, angojaraken. Gati di kanang kawisesan sira. Oh, yeah. Yen sing mula andel cara satua paling kapan paling ngenyak mai kenatah kuah yo ini. Ye, patut. Nantang payu. Odi. Yan mingkini beratnya. Ningan kuya yan mingkini. Iya tuh hamarah ngaweh tutur. Lawan yayate ki sira Walunata. Wale. Antian yayate ki sira Walunata tan purih anikanang tutur tu. Yan kita pratnyan, Ikanang waduan tuwé kakikanang tutur. Ayu kita mawé tutur iki di bawah tadi kanang dia. Duh, nganggon tutur liu mai ka dirah. Oh. Ya, ting. Walunata. Mengkene lah. Wania ing ulun dateng mengkene maka ruang sawi. Bane wake nyelek kedidian mai. Mapan ing ulun wus andel aning kawijanan. Sawiréh wake suba andel kena awak. Sujatiné kita mapunggung bobab begitu. Sawiréh nyai men saja anu jeblok bengkong. Luir nian kunang-kunang tarung sasih begitu. Oh, awak kunang-kunang nagih nyai heng bulan. Yey! Walunata liak ci pengetengan nyai. Liak ci dago ci keteng. Ring di arep tu. Ijo. Ijo. Luir samudra pira kang kawisayata. Lahang pasihe yen montok kebisan nyai ne lahang. Iya, iya, niki Gunung Mahameru pinaka pager yatiniya. Ne Gunung Mahameru kang ngempet pasih. Lah, singgah, singgah, mangkin, turun kita lah. Nah, dan itu. Panem ya, ya, mungkin berkat-katan. Iya, ya, teki siri wulan. Riwus rumoi katang satu rantau. Ya. Wah. Yang mungkin perek pati. Perek pati ya, yang mungkin punya niku. Orang ini bagi kena hidup tu orang. Natan mundur marut tadi kanang lanang. Wah, luar biasa. Kunang, tarung sasih. Ada apa kita udah? Iya. Iya, diuti kita panjang. Ayo, melayu, ayo, melayu punya itu. Apa, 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 kata tete saya tinggi sini baru nanti. Jadi nian nista tama papa petaka ingan itu. Waluan tiada kena mati. Wantian dia ya teki buparayangan sumati kenang dicari. Oh, tidak. Wah. Sira walu nata barang saka parikanang betara. Ora tumarang parikanang bayu sabda ida. Anyuku tunggal. Adingala kabeh. Sang Hyang Adadi. Madekaken sira Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Panca Maha Buta. Asta Buta, Asta Dasa Buta. Amaran saka kali sira Sang Hyang Catur Sanakyama Pati Prajapati Wanaspati Wanaspati Raja. Oti adi ayo madu kamu luar prabawanira. Iya, tumut gedureng serandone awak iya, Pak. Jadi dia, dia, iya, tumlak baru tadi kadang bebaturan ini. Liwat pada ngajar di pada dira pada kabatari. Sida. Sida sira wangarangsa kapaning sanga, mapangarana sira, tunggal tansah ngaran sira sang ayu. Oh, singgah roro sira mangaran Sang Hyang Dwi Kala. Oh, sirah tini sira mangaran Sang Hyang Tiga Sakti. Sang Hyang Catur Pati. Asirah lima sira ngaran Sang Hyang Pancasona. Asirah enam mangaran sira Sang Hyang Satuan. Asirah pitu Sang Hyang Saptabuana. Asirah wulu sira mangaran Sang Hyang Astabuana. Asirah sia sira mangaran Sang Hyang Nawakeni. Asirah dasa sira mangaran Sang Hyang Dasabana. Asirah satus sira mangaran Sang Hyang Tusingwatu. Asirah kakatibané ngaran Sang Hyang Kutiwana maka panangkepan ikanang jagat. Yén witan yang tanah wati. Niat lawan brahmane walunake. Oliwus mangkana. Ya tuang terbuana sira. Tansah tumutut marwata ikanang purwa desa sira. Wangsian ikanang dalem durga lain. Minta warubrah kelawan sira Sang Hyang Bhagawan. Nawa kakesenu mapengaran ikanang ya penerang-nerang marwata ikanang jagat lain. Marwata ikanang daksina. Marang dalem sungkup natan ngesnesa. Yang Durga Dewati Asung Winugraha. Tansah mapangaran pangliakan anu luh-luh marwata ikanang jagat lain. Antian sida yata marwata ikanang madya. Sang Hyang Betari Dewati Asung Winugraha lawan Sri Walunata. Dalem Dharma Wisesa. Maka wani rengacana. Yata sida kaweh kadikanang panugrahan. Ngaran liak anesti marwata ikanang jagat. Uriwus pada wangrangsa kakanikanang becar. Antian yaya manunggama karuna karuan, prabawanira walunata. Iya nimitanian tanana wani wong wani lumiat lawan. Paling kita ya manusa sakti. Luwih nyang cit setan gamang demi pregala pregali. Hanya buta budi tanana wani lawan. Apa nasing bilang dening Sri Walunata? Nimitanian mata mahajanang sini. Janak ayo. Mangkana apan sira wos ngrangsa kapan maka pisayan sira. Mengaran kawisayan geni sabuana nakasisa. Riwus mangkana yata menget-menget sira ring para sisianira kresang. Saya Saya. Liat cetik kuwi ngandika prasama maka sisian sanjung sira ulun ati. Antian iya tuturi lampah sira rama ya mémé. Ya lungguh butuh malu dadi kanang kayangan panguluning sétan. Tansah mintesih warunugrahan ira paduka batari. Mangkana mapupul ingani ketut lampah sira rama ya mémé.